Ka Jowai Cooperative Urban Bank Ltd kawa da seiñ nadooh u snem 1976 da ki politician kiwa em hapoh ka JHADC, ha ka 26 tarik uni u bnai da pynhap pyrda ko yei lehkmen dap 50 snem i e chakri ko ya ki paidbah, hei yatoh wa ka kam poisa poilaiñ nadooh i pynlang poisa, i e ram wa kiwi ki jait chakri, ha ka yalang wa da pynman ha auditorium ka District Library Mynthong Jowai. Ha kani ka sngi pynhap pyrda u Thombor Shiwat CEM JHADC da man u kam u kongsan, u Moonlight Pariat EM JHADC kam u symbud kongsan, hei emlang u Bison Roy Yano MDC JHADC, u Daloi ka Elaka Jowai u Puramon Kynjing, ki shareholder members wa kiwi. U B Pyrngap Assistant General Manager Jowai Cooperative Urban Bank hawa khana yei lai luti ka bank na wa sdang, khana haroh u ya ka thong wa chakhmat ka bank hei wow e i chakri wa rap bha, u pynkhlan hei liang ka technology, u pynheh chuh chuh ya ka CBS platform hei rukom wow chngaiñ ki paidbah. Da rai ki leh wow psiah hapoh ka umbrella organization yong ki Urban Cooperative Bank ha India, kawa tip kam ka National Urban Cooperative Finance and Development Corporation, khnang yow yoh boon i myntoi neibynta u pynkhlan ya ka bank. Da e khublei haroh u ya waroh kiwa kreh kani ka bank nadooh kiwa dang em hadooh ki wym em de leh, wa toh lyngba i chimkhia ki jar jar i kam tæ ku kani ka bank hadooh kamwa man katni. U Moonlight Pariat hawa klam da yaroh u yei lai luti kani ka bank deiwa kyntu haroh u ya kiwa kreh wow lai limih yachem wa ki customer cha ki chnong ki thaw ki yung ki sem yong ki neibynta u pynku ya ka bank, neibhah deiwa chong yang u wan ki bru ym smat ku ka bank. Neiliang u Thombor Shiwat kam u wa jooh yatoh kam bha ha kani ka bank yaroh u yei rukom e chakri kani ka bank cha ki paidbah, neibhah wa o hi chem u kawa ye bha u yarap ya ki paidbah ha kiwon kiwon ki bynta wa emkam heipor wa biang wa smat. Wei ki paidbah leh suk bha ki u lai emkam cha ka. Hawa pyneh daw ya kani ka bank yow nang ku ka nei por chei por, kyntu haroh u ya kiwa kreh wow yaleh ki u pynneh yei akor wa bha i wow pynsngewsuk ya ki paidbah wa wan emkam. Hei jooh i por khut u i yakreh lang nadooh kiwa kreh kani ka bank ki paidbah khnang yow man i yoh myntoi lang. Ha kani ka sngi u kongsan u Thombor Shiwat da pynlait paidbah u leh ya ka souvenir yong i lehkmen dap 50 snem ka bank, da ah u yow cake, da khang u ya ka pyrda lehkmen wei pynbna leh wa ya kani ka lehkmen Golden Jubilee da pynkut ha kani ka sngi. Da pynphuh pynpheiñ ya kani ka lehkmen da i chad wa i rwai. Chairman tylli u Padiah, tylli Kyndiah. Man u kam chairman yong kani ka bank. Tæ heitæ por nga ju ong ai o nga Padiah, ong u i kreh ni nga heitæ bank. Tæ ong nga chit ka phi. Heitæ bank yong i ju chai bru yong. Tæ nga heitæ mnga ja. Ong chai wa mnga ju i tæ ong. Tæ manda lai pait, manda pait ha tæ ki nongkreh ko em ha bank skiap. Toi. Mem yoh. Tæ du kiwa leh, du kiwa miat chynrang, du kiwa miat kynthai. Tæ ong ma paya, wat hei ki hei kreh la khamtam ha ki bank. Emkam u pait ya ka personality yong i bru. Ym tang i personality yong i bru. Hynrei hap em i ki kata ka capacity lane ka talent u pynkreh kam lane ka performance ha ka jingkreh yong ki hawa em ki ha ki bank. Katæ man ka jingskhem. Neibhah ha kiwon kiwon ki bank nga ju yoh, hawa lai emkam i kam tu cha bank. Em de jait ki bank ki kwah phi na pyrtuit. Boon ki bru manda poi ha bank la tu tæ de kyrhe, de mai, de tim de pri customer. Katu ymtoh ka performance ko miat ko bha. Hynrei nga chem nga kynmoo heipor nga dang kreh ka truck dang man. Tæ tu i por i kreh ka truck i na poisa sorkar dang booh. Tæ la jan kam u man ka sngi di thad ko ni bisit ya ha kani ka bank. Tæ nga chem ya compare na waroh ki bank. Kani man ko ka bank skiap ko i yarap bha. Ko i yarap bha ko wa smat bha i pyndep i kam. Ha itæ i por i mut i, i por i biang. Tæ katwa tæ ha ka jingyoo yong nga, wa nadooh kitæ ki por bad tad hadooh kani ka por ko katni leh, chem mo, bad yoo wa kani ka bank man skhem ko ka bank ko wa miat ko wa bha. Man ko ka bank ko wa yoh ya ka jingchaniah na u paidbah. Man ko ka bank ko wa suk ki paidbah u lai emkam. wa yarap. Lada wan da wa bei, kini ki bank yarap ki, lada wan da wa stad, kini ki bank man ki ki krehlang. Tæ katæ toh ka daw na ka jinglong lane na ka performance yong ki staff bad ki nongyalam, naduh ki board ki yong phi, kiwa yalam ya kani ka bank. Kitæ toh ki daw kiwa ye u pynku, lane kiwa ye u pynheh pynsan ya kani ka bank. Ko man ko chibynta kam katæ ka dak ko da yoh u rakhi lane ko da yoh u pynem burom ya kani ka bank tad haduh ni sngi. Por nga rom toh chemphang na jingtoh u klam chaphang ka bank. Ym tip ba ki kam ka bank, ki jinglai luti, ki achievement, ym da tip ba. Da tip ba i kam ki bru, kam ki layman. I tip wa i lai cha bank wa thap poisa, i thap poisa, tæ tip. Da batai wan chibun ni, ym da ye, da kwah u extend my heartfelt congratulations ya ka Board of Directors, Board of Management, ya staff, ya members, ya stakeholders, ya Jowai Cooperative Urban Bank. Ya kani ka historic celebration wa da lai luti phi ha kini ki por. Kjang ya ka jingpynkhreh ani ba mynta ka bank wa, kawa em chemphang re chemphang ka bank, ta pyrchang ya ka jakjuk wa pynkhreh plum lai ka ktien jingtoh wa jinglai luti yong phi. Ka Golden Jubilee mark ka important milestone yong ka bank. Ymtoh kawa du ka dei ka bank, hynrei ka cooperative movement in the state. Kani toh ka jinglai luti kawa yarap ka bank ymtoh ka district, hynrei ka state i waroh kawi. Ka Jowai Cooperative Urban Bank play a meaningful role in advancing financial inclusion, fostering economic resilience, and support the inspiration of individuals. Kini toh ki kam kiwa ya ki families wa ki small enterprises. Kini toh ki kam kiwa ka bank lai luti ko. Tæ ngait skhem wa lyngba ki jinglai luti ko, ki community extend ya ki approach yong ki na ka por cha ka por, na ki yung cha ki yung, na ki chnong cha ki chnong, na ki thaw cha ki thaw, ya wa ka bank hi ym grow. Ym grow deiwa chong da yang ya ki wan customer bank. Tæ emkam iwa lai da chem ki customer cha ki chnong ki thaw yong ki, emkam iwa lai cha ki yung ki sem yong ki, nang wa yow grow ka bank. Lang am tæ ka bank ym ku wa la leh kat da leh. Haw lai smat ha kini 50 snem kiwa wan, ka bank da em ko ka thong haw pynkhlan ha ka liang technology. Yow i kani ka technology da dominate ko ha waroh ki liang, ha waroh ki kam, khamtam ha ki bank. Ka bank yong i, da ki jingyakhmat yong ki board of directors, da em ka thong, da em ka vision kawa kamman u pynkhlan ha ka liang technologies. Em i ka thong ha kawa nang pynheh chooh chooh ya ka CBS platform yong i. Hawa nang pynheh pynbrai ya ka ATM, ni digital facilities, wa suki suki ka service, ni jingitoh wa ki mobile banking, UPI, internet banking le, daw ye u pynkreh kam, deiwa customer le yoh ki pynemkam deiwa rap jngai. Ka bank yong i katni da rai yow psiah i hapoh katæ ka umbrella organization, kawi na ka organization yong ki urban cooperative banks hapoh India waroh kawi. Neibhah hawa man i kam ki members hapoh katæ ka urban umbrella organization, daw yoh i ka jingmyntoi chibun hawa pynkhlan i ka bank yong i, khamtam hei ka technologies. Halor kini waroh, i khublei i ki officers, ki staff, kiwa ym em de chirup i, kiwa da chong ñiah, wa kiwa katni, neibhah da ka jingchet chitom yong ki, kamwa da chet ya ki da ka jong ka jong ki kamram, da ka jong ka jong ki duty yong ki, da wanrah ki ya kani ka nam burom, ya bank i kam man katni. Kyntu leh heini por, ymtoh du kat u lehkmen ladi ha kani ka Golden Jubilee. Hynrei pynthymme ya ki rukom kreh chitom, yow pynthymme ya ki rukom kreh yong i, yow i u nang e kitæ ki jingchakri ko rap ha mi, rap ha rap mi chooh chooh. Neibynta wanrah ya ka burom ya ka bank yong i. Neibhah ka main objective yong ka Cooperative Bank hi toh, ymtoh wa re u pait i du kat katwon yoh nong i, katwon ka profit yoh i. Katæ toh, ymtoh wa re ka main objective yong ka Urban Cooperative Bank. Ka main objective yong ka Urban Cooperative Bank toh, kammon u service i, kammon u e ka jingchakri ki customer yong i, deiwa bha, deiwa miat. Kamjooh leh, yow i leh wanrah ka jingyajan wa ki customer yong i, wa ki customer yong i, mynda psiah ki hapoh ka bank yong i, yow em ki kitæ ki jingsñiaw, yow em kitæ ki jingsñiaw ha kiwa toh kani toh ka bank yong ki. Ymtoh yong kiwon kiwon, yow em ki kitæ ki jingsñiaw toh kani toh ka bank yong ki, hawa psiah ki hapoh ka bank yong i. Chwa u chong o, i khublei waroh kiwa emlang heini, kiwa da emlang chirup i, hawa lehkmen i ya kani ka Golden Jubilee yong i. E wa ka bank yong i u nang pteng ko chakri, u e ka jingyarap wa rap ha chooh chooh ya ka bank, ya ki paidbah, ya ki customer, ya ki nongchong chnong yong i. Khnang wa yow i u kyntu, yow i u e ka jingyarap. Neibhah ka thong yong ka bank yong i, em ba katæ ka principle, cooperative principle, ka wow yarap pra i, ka wow kynrong pra i. Yow nang kui ha ka liang ka yoh ka kot, ha ka jingim yong i man ka sngi.